IPO-ға Жусан қосымшасы арқылы қалай қатысады? Жусан қосымшасын ашасыз. Басты бетте инвестициялар бөлімін таңдайсыз. IPO бөліміне өтесіз. Әрі қарай ақпаратпен танысып, қатысу түймежесін басыңыз. Инвестиция жасағыңыз келетін соманы көрсетіп, өтінім беруді басыңыз. Акциялар саны мен қорытынды соманы тексеріп, растауды басыңыз. Құттықтаймыз! Сатып алу үшін берген өтініміңіз қабылданды. Портфель, операциялар бөліміне өтіп, өтінім статусын тексеруге болады. Жусан, инвестиция сіз үшін, мүмкіндіктер сіз үшін.